twi je aro Tiprasa rokno mwkhwtwng phalnai rokno a jaga sep rimaya, amo hai rokni kaisa allegation thepmani, amno twi tamo sanai nwng? Naidi do, puilano je MLA amtwi allegation tubukha, bo chini society ni kaisa respected person borok, chini borok ni bisingo bo khoroksa MLA, obossoi bono ang as a MLA hisabe plus ang Tiprasa hisabe bono ang sonman rwo, bo chini somaj, chini society ni ba chini dopha ni kaisa bo chini borok bagwi kok sanai borok, aboni bagwi bono ang sonman rwo. To Delhi o chwng BJP ni hoite achugwi tam salaikha salaiya, ba ani dabi tamono tongkha tongya, abo to BJP ni baireni borok sara to kebo khna kokya. To BJP o ang je dabi khlainani ba chini borok bagwi je kok sanani, obossoi ang kok sakha. Ang bisingo habwi ba core committee ni meeting o tam salaikha, abo to chini bektigoto bepar ba chini party bisingni bepar. To bo source twi khnakha, ang kunu saya ba kunu dabi khlaiya, abo bono saiman sinai. Meeting o chwng aswk phuru to chini core committee ba Delhi o aswk phuru to chini borom gwnang MLA to kwrwi o jaga o. Hwnkhe saimanya bo source twi khe kono sakha. Ek, ar nono nogorni je issue twi ang puilani dino je dino thaka o dino ang sakha je amo hai gotona wngnani tongmani ya, ba je gotona wngkha abo ottonto nindoniyo, abo selengma singsa, abono tei ang ninda khlai. Ar je borok amo hai thangwi o jaga chini borokni pore amo hai khe hamla ba hamla khaiya phano hamla khaimani hai khe bini je behavior, je babe chwng video footage nukha social media ni madhyome, obossoi abono ainigoto babe angbo dabi khlaikha bole. Dabi khlai wngya ainigoto babe je bini bichar bebosthapona tongo, je babe bini bono aini aotai je tunan bagwi je bebosthapona, obossoi abo bicharadin abo aini aotai bono serokom babe bichar bebosthani bagwi bo abo chwngbo dabi khlaio. Mano withdrawal khainani ba tlangnani nornani somoi ri mano, kintu je behavior khlaikha, aphai khe wngnani tongmani ya chini jara o jaga ani ma phani soman tongnai ani bai kaki borokni pura mai khe je ekta omanobik dristi o bai khe khlaijak kha, abo to kunu babe wngnani ya. To aboni bagwi o borokno bo je amo hai ekta samung sitra khlaikha, bono jate chwng je khobor namani mote khnamani bo municipal ni khoroksa staff ni khnao. Driver da wngkha na tamo staff wngkha, chwng abono kaham khe cherwi naijak ya, but municipal ni staff ni khnao. To abono jate dati dati arrest khlainai, bono jate chakri ni hoite bohiskito khlaina bagwi chwng abono mayor no chwng onurodh khaikha, ebong mayor abono puro todonto khlai borok AMC ni hoite todonto khaijaknai. Aboni pasapasi chini borok o jaga o omo to onek jon social media ni madhyome chwng nukha je omo kaisa incident tabuk simi ya, omo agi rogo bo Abhaynagar rogo ba Likchungmani rogo onek bar gotona wngkha. Chwng abo haino twi borabor no agini simi chwng kok sai tongo jate chini borok jara parani phainai rokno mwkhwtwng thaikhwtwng phalnani ekta sujug rina bagwi, karon tamo khe Agartala sohor to nini ani hinwi chukya, oro joto borok no borok no tongo, joto dophani borok no tongo, aboni bagwi o jaga o kaisa permanent achugwi nai borokno bahai khe borokni mwkhwtwng thaikhwtwng phalnani ekta sep chabijakna bagwi chwng mayor no miya sai kabukha. Sudu tini gotona wngkha chwng tini thangwi nai solve khaimani abo ya. Jate borokno permanent solution o jaga mana bagwi, karon ang o je jaga thangwi kok sakha borok bai. Khub borok kwrwini bagwi aswk kosto khai hakchalai phainai mwkhwtwng phalai tongjago. 100 bar ang borok logi tongo, ebong protekta somoi borokno chwng logi rinai ebong logi manai. To aboni bagwi ang borom gwnang MLA no ang bini kokno request khaio je chwng jotoni hamungno kaisa chini borokni bagwi chubanani party jesphano khlai tongdi. Ar bishes khai o jaga ang statement ba kok satani je kichu kichu political party, ang o jaga sida ang CPM no sanai, CPM jebabe o jaga o, mane chini o jaga mane ei je gotona twi je ekta agenda issue swnamwi je jatigoto issue swnamna nai tongo, CPM rok borabor bisingtwi tama Congress tama CPM borok chesta khai tongmano jatigoto issue swnamnani ang bar bar sai tongo. To aboni bagwi chwng bisoita rokno ekta naikha hwnkhe overall naikha khe jaga CPM ba Congress ni ekta indon tongo. Aboni hoite jara sasok dol, chini logi jara tongnai ang borokno bo koboknai o jaga rogo chwng uansugwi ba bujiwi todonto khlainai. E jinis rokno chwng chini borokni bagwi ultimately solution thakai chanai.